Solopé kumríksudung Mising Koneng YouTube channel sok ngo Priyanka Patir bí. Odokké ngok channel sém anu khulotung. Ngok channel sém appíngé subscribe bilang, like bilang, odokké share bilang. Odokké siro 1 January yé. Odokké appíng kolopé ngok torof pora Happy New Year. Odokké ngolu 1 January la mane ngolu mane kumso party doma bona. Odok légapé ngolu anél dokol gídang ngolu jum ko. Mímbír yame buari kinmapé. Odokké video dém nolu skip mapé hekdop kalu bilang. Ngolu kap kap gíyéji hekdop kadanna du bilang dei. A few moments later. Ké ajiném tagdubong dopé émna. Ngolukké néngom ajiném tagdung siro. Apongém tídung ka:toka mímbíré. Mímbír dagém apongém tídak. Ngo sin díngger poki ro ilo tídung ka:yéné. Sei. Hi. Ekdom ngoluk baiyé sé. Photo marisu ta. Odokké sé ngolukké, ngoluk rui so dung Rajkumar Pegu asla bí. Hi. Bai bí. Lenni dung bai bí. Ka:to buma ayo ka:to. Hatak video. Hatak video. Eno. Hatak koli. Hubai actress ém pa:to bo mana nai kabo. Vlog banai kan to bo. Actor Rajkumar atta bo. Actor, dolung actor. Atta, obo, na party dokol gíduné ko? Ngo party silo ngolu party doma. Sémpé silo dudir garok anu longé so kapé ukum no yubla duye némna. Sopé gígola kangkonam nolumé ríksuto ba silo. Airu paika. Asina okanda lekek dokamu pé dol dung aipé appíng mépola. Nora sek sek gitu. Nona no gade Piju atta bu. De, ngonyi ko. Mane ngonyi dokap gímana. Ngonyi kangkano pé ngonyi kanggolai silo. Ngonyi doma tíma pé ngonyi kanggolai émna sok gínde. Oke, ngok channel sok bikhoye okai lubite kai. Nok channel dé Priyanka dé malai, nok Mising Koneng Priyanka. Mising Koneng Priyanka. Aro Mising Koneng Priyanka channel sém. Réngam kangkano pé ka:bilang. Aru sé kanggela like, comment, share bilang kapila né réngama. Sé ngolukké, sémpé no ngoluk gípíla ka:lamana bostu dém ngolu ba okai dém, ager dém. Sé channel sokki bulu kisu léngkan nadung kosto dan na gíla gíla. Odokké réngam aru ngo kumbo kumbo na kumlíkdung sé channel sém appíng like, comment, share, subscribe bilang émna.